Dan memang tidak ada kewajiban. Degaga kewajiban bukan agamata makkeda ko poleki haji, mesti obbi haji. Tidak ada aturan begitu. De tu nangka yangkalinga makkeda haji Muhammad Rasulullah. De nangka yangkalinga Haji Abu Bakar As-Siddiq. Ya. Jadi itu bukan kewajiban. Sebab iyaro haji pada musti tu ada kedudukanna ibadah yang lain, bangsa merampewi, sempajangi, puasai, sekke'e. De tu gaga ko pole massempajang subuh, yobbi leppa ko bolata, pussempajang. Kan pada mui. Ya, bolehki mabbere sekke. Oh, pussekke. Leppaki bolae. Ndak ada begitu. Ya. Puraki mappuasa Ramalang. Oh, pappuasa. Ndak ada. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Loni mai kepada syukur maraja sesena tu Puang Allah Ta'ala. Nasaba pammasena tu loni maneng. Alhamdulillah, kita hadir di subuh hari ini, di subuh Jumat, dan kita telah melaksanakan sholat subuh secara berjamaah. Mammagi-magi tu Puang Allah Ta'ala engka natarima lempu sininna ibadah, sininna pakkasiwiatta, sininna decetta, sehingga mancaji saba' natopada salama ri lino makkotoparo maupe matti ri seddinna Puang Allah Ta'ala. Salawat dan passalama sukku manennungeng masse ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jamaah subuh dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narampe ritu adanna Puang Allah Ta'ala napura malebbi'e. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Walillahi 'alan nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila." Nakarena Puang Allah Ta'ala iwajirengngi tu masse ri rupa tauwe untuk papole yaseng haji okko Baitullah. Ri sesena tau paullewe mola lalenna. Ya. Sininna to malebbi ki hadir. Ayatna Puang Allah Ta'ala iye, nafannessangki makkedae salah satu kewajiban ri sesena idi rupa tauwe. Idi umma sellengnge iyanaritu wajib papole yasengnge pakkasiwiang haji. Ya. Itu sama kedudukannya dengan sholat, iyarega sempajangnge, puasa, sekke'e. Nah, cuma hadirin yang saya muliakan, engka persyaratanna. Bettuanna engkapi iyaro syara'e nappa wajib ripapole yasengnge pakkasiwiang haji. Aga syara'na? Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Man istata'a ilaihi sabila." Ri sesena tau ke paulle mola lalenna. Ya. Menurut anre gurutta tu panditae, yasengnge paulle dua rupa. Engka ritu paulle binafsi. Nasaba alena metto sanggup. Engka kemampuanna, engka waramparanna. Ya, magalai, sehai, madisingi. Nah, itu termasuk kemampuan binafsi asenna. Alena mutoha paulle. Ya. Yang kedua, engka ritella mampu bighairihi. Mampu melaksanakan ibadah haji nasaba ibantu ko tauwe. Jadi, engka tu biasa tau, Engka to penreng haji. Nah, mampu moto ko senna. Atau lolongengngi asalna penunjukan dari pemerintah misalnya, itu juga mampu namanya. Tapi bighairi, selain daripada dirinya. Bettuanna engka tau laing nassabari nalo haji. Nah, itu juga dianggap mampu. Ya. Jadi, narekko engka tau de' nabolei yaseng kemampuan, de' namadosa narekko de' nalo haji. Saba' magi, de' gaga persyaratannya. Nah, de' napada ko sempajang, itu de' gaga persyaratannya. Seddi bawang persyaratanna sempajangnge, selama tuo mupaki. Ya. Nah, iyana tuo mupa mesti massempajangki. Itu makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin." Sompai Puangmu temanna, gangka ritu napoleimmu ketentuan iyarega amateng naseng Puang Allah Ta'ala. Gitu. Nah, sementara iya haji si semalam hadir, engka itu persyaratan. Harus ada kemampuan. Ya, apalagi bangsana di Kumaye, mabelaki pole tanah Mekah. Ya, mabelaki. Dan butuh biaya yang banyak. Malah dari seluruh rukun Islam, sininna rukun sellengnge yang paling banyak biayanya itu adalah haji. Ya. Tapi ternyata pamale'na pole sesena Puang Allah Ta'ala juga tidak tanggung-tanggung. Aga pamale'na haji? Makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Al-hajjul mabrur laisa lahu jazaa'un illal jannah." Naiya haji mabrure, degaga pamale'na sangadinna suruga langsung. Langsung suruga nabbere Puang Allah Ta'ala sesena to haji mabrure. Jadi, iya ko engka tau pole papole yasengnge pakkasiwiang haji dan mabrur ri batena, maka insya Allah engka ditaroki asenna pulaenna suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Ini luar biasa. Aga yaseng mabrur? Nomoro seddi, ipapole pakkasiwiang hajie ri gongkana Puang Allah Ta'ala simata-mata yakkattai. Itu makkeda Puang Allah Ta'ala, "Walillahi 'alan nasi." Iya mettona napammole-mole Puang Allah Ta'ala iya ayae, diawali dengan kata walillahi. Aga yaseng walillahi? Karena Allah semata-mata. Jadi itu syarat pertama, Puang Allah Ta'ala basa yakkattai semata-mata. De' naparellu nisseng tau makkeda poleki haji. Puang Allah Ta'ala bawang yakkattai simata-mata. Engka mubbiki haji atau degaga mubbiki haji, tidak ada persoalan. Jadi itu ko karena Puang Allah Ta'ala yakkattai, engka toni mubbiki sungaji yarega nade, itu tidak menjadi masalah. Apa biasa tu engka cabbiri. Nasai deno losso. Mana engka naseng dega haji, oh, undang. Lah, madodong ladde iya, makko modele na tau. Madodong. Ya. Kanana, apa terjadi naseng madodong. Ya, madodong targetta ya kuwi riakkate Bapak Ibu. Na de namasolang haji, de napura appalang hajitta, ya ko de nobiki haji tau. Dan memang tidak ada kewajiban. Degaga kewajiban bukan agamata makkeda ko poleki haji, mesti obbi haji. Tidak ada aturan begitu. De tu nangka yang kali makkeda haji Muhammad Rasulullah. De nangka yang kali haji Abu Bakar As-Siddiq. Ya. Jadi itu bukan kewajiban. Sebab iyaro haji pada musti tu ada kedudukanna ibadah yang lain, bangsa merampewi, sempajangi, puasa, sekke. De tu gaga ko pole massempajang subuh, yobbi leppa ko bolata, kussempajang. Kan pada mui. Ya, poleki mabbere sekke. Oh, kussekke. Leppaki bolae. Ndak ada begitu. Ya. Puraki mappuasa Ramadan. Oh, pappuasa. Ndak ada. Sama dengan haji. Nah, tapi sininna to malebbiki haji. Yakko engka mubbi hajiki, de namarigaga. Ya. Yang penting aja nidi melo dalle yubbi haji. Yakko tau laingnge mobbiki haji boleh. Apalagi kalau itu menjadi penghargaan, bisa saja menjadi pahala sebenarnya. Sebab yakko mario tu tau yobbi, engka asa yobbire na mario itu kan bisa jadi pahala. Nasaba magi mario tau e. Membuat orang senang itu berpahala. Ya, itu berpahala. Jadi ko engka tau mobbiki Pung Aji, ya, boleh-boleh saja. Ya. Nah, bahkan wedding to jaji ero narekko lebbi haji kita we, kita bisa terhindar dari hal-hal yang dilarang oleh agama. Wedding jaji mabelaki pole yasengnge gau masalah. Nah, misalnya tinobbi ke, oh, Pung Aji, nah, tentu masiri ni, leppa maddobe misalnya. Pung Aji, Pung Aji maddobe. Ah, tentu masiri ni makkokko manu bangko. Pung Aji, makkokko manu bangko. Nah, tentu yakko tuli yobbi ni Pung Aji, masiri ni tu massulara ponco, massu pole bolata. Pung Aji, massulara ponco. Kan begitu. Jadi, mega hadirin semoga gunanya. Ya, cuma itu tadi kita pesankan bahwa jangan terlalu berharap untuk dipanggil atau disapa dengan kata Pung Aji. Kan itu tidak wajib. De nawajib sesena padatta rupa tau, ya, mobbiki haji. Ya. Nah, tapi itu tadi ya, engka tau mobbiki ni mereka. Bahkan biasa ero de'pa to haji, nobbi haji ni tau. Oke, Pung Aji, sebenarnya dipakasi haji. Nah, ya, ko engka mobbiki makkuro de'pa to pole haji, akkeda bawani, amin. Tuh. Aja tu makkeda, kasi de'pa pole haji. Ya, akkeda bawani, amin. Misalnya tu makkeda, oh, de'pa pole haji. Sampai makkami. Magi to makkami haji disunnakan supaya mancaji paddoangeng. Sebab iya tu haji disunnakan, de narisseng makkeda pole kegi tarima paddoangengnge. Dari mana? Siapa orangnya? Wedding jaji rita mabiasa-biasa mi taunna, tapi itu yang diterima doanya oleh Allah. Nah, nobbiki, Pung Aji, amin. Wedding jaji lo matu nassabari, narekki kemampuan Puang Allah Ta'ala untuk pappole pakkasiwiang haji, Bapak Ibu. Kemudian seterusnya, haji mabrur itu ongkoso ipakewe, ongkoso halal. Jadi, namo loki papole pakkasiwiang haji, tapi iyaro biayata, ongkosota ipakewe tidak halal, tidak bisa menjadi haji mabrur. Bahkan tidak diterima di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Gitu. Ya, jadi perlu ya hati-hati, ya. Nah, manessa pe makkeda halal, ya, halal. Ya, biaya ipake itu lo papole pakkasiwiang haji. Nah, itu syaratnya juga, ya. Nah, kemudian ya, haji mabrur melaksanakan semua rukun-rukunnya. Semua wajib haji itu termasuk itu syarat untuk mendapatkan haji mabrur. Sininna to malebbi hadir, kemudian iya ko rewe'i engka perubahan. Ya, yoro wettunna rumai riolo, de'pa napole, macingka-cingka cedde'i. Ah, sisena pole ni, wah, manuni. Nasa berubah ni nasi kita. Ya. Nah, gitu. Nah, wettunna de'pa napole, paliwa keddina. Tania pako, sisenna pole, wih, mabessa. Ah, berarti maburui, engka peningkatan. Iya. Ah, wettunna de'pa napole, maboro-boro cedde. Iya ko maccurita tania pako. De'gaga cau. Ah, sisenna pole, de'na. Amekko-mekko ni, tenang-tenang. Ya, magi nasaba pura maneng naddempereng koro wettunna lo maddempe okko Mina. Ko Jamarat. Ya. Addempereng maneng koro. Jadi, makanya tu ko lo maddempe te koro, iniaki yaddempereng maneng sininna sifat-sifatna makalelling. Ya, jadi sifat keddie addempereng koro, sifat borroe, kingkangnge, ya, addempereng maneng koro, ya, peddi atie, ya, taro maneng koro, cappa dikantongi rewe ku kampong. Ya. Nah, mi, tapi biasa engka tau kira-kira naparikantongi pimeng risu ri bolana kamponna, sehingga aga kajajiang. Pole haji tattamba borrona. Pole haji tattamba cingkanna. Bah, tenang apa tu? Ya. Jadi itu ya. Nah, itu. Kemudian saya cuma lebih hadir tamu ini, waktu kita di Jakarta kemarin pelatihan, Menteri Agama, Anregurutta Profesor Doktor Kiai Haji Nasaruddin Umar, beliau itu menyampaikan bahwa besar kemungkinan insya Allah tahun ini adalah haji akbar. Sebab kemungkinan bertepatan hari Jumat na okko taung. Ya, itu tanggal 6 Juli ya. Ya. Tanggal 6 bulan 6 ya. Itu bertepatan dengan hari Jumat. Iya ko bertepatan esso Jumat na okko taung ku Arafah, itu dinamakan haji akbar. Dan itu tidak setiap tahun, hadirin yang saya muliakan, terjadi itu. De'na tungke taung nalolongeng tau yaseng haji akbar. Aga appalanna haji akbar e? Makkedai ulama Hanafiyah, iyatu ko haji akbar i tauwe, itu lebih afdal ibanding 70 haji lagi biasa, haji biasa. Nah, angkenna iyaro ko haji akbar, pada lona ka 70 ki haji. Satu kali kita haji, pada lona ka 70 ki itu haji makkoli-koli. Itu hebatnya ko haji akbar. Engka kapang jamaah Masjid Fajar pura lolongeng iyaro? Kaga pura. Haji akbar. Ya. Berarti ko ka 70, hadirin yang saya muliakan, pada lona 70 ki taung. 70 ki taung makkoli-koli minri haji. Iya ko ilolongi yasengnge haji akbar. Dan tahun ini Menteri Agama sudah menyampaikan berkali-kali bahwa insya Allah besar kemungkinan tahun ini adalah haji akbar. Ya, karena bertepatan dengan hari Jumat, pasti itu okko tauwe okko Arafah. Ya. Nah, jadi ini luar biasa, jamaah haji Indonesia lebih 200 ribu, ya, yang naik nanti ini. Ya, ini sangat luar biasa. Ya, mudah-mudahan semua jemaah kita, ya, diberi kesehatan oleh Allah, diberi kekuatan oleh Allah, ya, sehingga mampu melaksanakan ibadah haji dengan sebaik-baiknya. Ya. Nah, termasuk ini Kumai Sidrap, ya, lebih khusus Tete Haji, ke Tete Haji. Cek. Ya, kamu cek di tapi kamu Makassar. Ya. Ya. Tapi saya yakin bahwa di Tete Haji ini, demi nadapi pi nomorna. Ya, mega sa mendaftar, tapi de'pa nadapi nomorna. Nah, cuma iyatu hebatna yakko purani mastor, Itu sudah tercatat itu. Yakko pale takko de nadapi umurutta, naluru lele ri pammasena Puang Allah Ta'ala, de pa nadapi ero nomoro ero, sebenarnya kita itu sudah mendapatkan pahala haji. Nah, jadi makanya itu ulama mengatakan, mendaftar memang ko wedding. Nah, sepikkiri macoana. Ya. Sebab mega hadirin saya muliakan, mabolong mopi wi luwa'na na mendaftar. Mapute mani wi luwa'na pamenre, karena lama menunggu. Tapi sebenarnya saya katakan begini. Saya perhatikan, tahun 2023 yang lalu, bahwa sebenarnya jamaah haji yang paling bagus itu adalah jamaah haji reguler, jamaah haji umum. Karena betul-betul dikawal, betul-betul diperhatikan. Ya. Nah, ceddi bawang kekuranganna, iya ko haji umum, haji reguler. Aga kekuranganna, hadirin saya muliakan, mitta mattajeng nappa menre. Ini merupakan kekurangan. Iya, ini merupakan kekurangan. Tapi saya juga mengatakan begini bahwa de naweddikki patturunna nasabari kadang-kadang, hadirin saya muliakan, orang tidak pernah menyangka dia bisa naik secepatnya. Saba engka makkukkoe ritella nagettengngi napaccinroni ri keluargana. Jadi wedding jaji nappa 5 taung pura mendaftar, menre'ni. Karena engka keluargana lebih mariolo mendaftar, itu ditarik itu. Pasti gabung, penggabungan nasab namanya. Nah, itu kan tidak pernah dipikirkan. De nakkeda pikkiri makkeda menre naro matu, tiba-tiba ditarik oleh keluarganya. Nah, menre. Siattaummi, 5 taummi nasukuraku mendaftar, menre na. Jadi itu sebenarnya kita tidak boleh ya putus asa, de narulle di asenna, de na biar makkedai umaga, mitta mupa, manu, manu, manu. Jadi, saba iyaro sitonget-tongenna hadirin saya muliakan, enrekengnge haji adalah betul-betul panggilan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pangobbinna Puang Allah Ta'ala. Banyak orang, hadirin saya muliakan, tidak pernah menyangka, ya, bahwa dia bisa naik. Ini engka ada teman kita itu dari Jawa Tengah, ya. Guru ibtidaiyah, guru SD. Ya. Napau kasi makkeda, iya kasi guru ibtidaiyah ma. Ya. Tapi ternyata dia bisa naik dengan petugas seperti kami ini. Ya. Dia menjadi petugas di Arab Saudi. Nah, pada-pada ki matu, ya. Dia selalu menyampaikan begitu. Tapi kita katakan, jangan sebut seperti itu. Itu panggilan Allah. Namu maga, mu aga itu jama-jamatta, mariawa dan sebagainya, madodor itu, tapi ketika Allah menghendaki itu tidak bisa dihalangi. Iya. Sebaliknya juga, namu maga tanrena pangkatta, egana waramparatta, ko depa naweddikki Puang Allah Ta'ala, tidak bisa juga itu. De naulle, hadirin saya muliakan. Jadi, narimakkuannanaro, selalulah kita bermohon kepada Allah, aja tapanjari tu millau doa sesena Puang Allah Ta'ala, terutama ri tau pura subuh, ya, bacaki salawat kasiratu, nappa tu millau doa sesena Puang Allah Ta'ala, supaya narekki kemampuan Puang Allah Ta'ala untuk juga bisa melaksanakan ibadah haji seperti orang lain. Ya. Supaya betul-betul iyaro rukun asellengnge, rukun asellengnge itu kita mampu melaksanakan dengan sempurna, insya Allah, secara keseluruhan. Ya, secara keseluruhan. Jadi, sininna to malebbiki hadir, ini naseng Puang Allah Ta'ala, "Walillahi 'alan nasi hajjul baiti man istata'a ilaihi sabila," iyanaritu wajib sesena rupa tauwe, ya, untuk papole pakkasiwiang haji, tapi syaratna karena Allah semata-mata. Karena Allah semata-mata. Jadi, ya, ko makkarena Allah ni, lo dipapole, insya Allah, nawalani Puangnge, nasaba pamale'ta digangka egana, iyanaritu suruga pammasena tu Puang Allah Ta'ala. Jamaah subuh yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, tabe saya ingatkan, kalau subuh Jumat, detto tu nawajib sitongenna to sujud tilawah, ya. Jadi, ya, kalau misalnya desi idapi, de namarigaga de to sujud tilawah. Kan itu cuma sunnah. Bahkan sebenarnya bukan sujud tilawah yang disunnahkan. Yang disunnahkan itu adalah pangungkuna. Pangungkuna mancaji sunnah, tania sujud tilawah. Jadi, ya, ko misalnya de to sidapi, de to berjaga, surah-surah lain saja. Di Mekah saja itu, di Masjid Haram, tidak setiap Jumat itu orang ahli penentang situ. Di Madinah juga begitu. Dena tungke Jumat mesti Alif Lam Mim Tanzil. Karena itu kan tidak wajib. Tapi, ya, misalnya meloki malai, de namarigaga. Ya, cuma memang yang disunnahkan itu adalah surah Sajadah rakaat pertama sampai terakhir. Kemudian rakaat kedua, surah Al-Insan juga sampai terakhir. Itu yang disunnahkan. Jadi, kalau misalnya de itu sidapi, aja namarigaga, aja itu sujud tilawah. Aja itu memang sini jamaah, de sini sujud tilawah. Tadi apa tuh? Oh, de, aja itu memang, kan itu tidak wajib. Ya, ko desi idapi desi. Nah, ya ko idapi si, idapi si. Ya, begitu ya. Nah, jadi, itu perlu mungkin disampaikan bahwa sujud tilawah itu bukan itu yang disunnahkan. Yang disunnahkan adalah pangungkuna. Nah, macinrolang ya sujud tilawah. Ya, macinrolang. Jangan dipaksakan. Jangan dipaksakan makkeda, meloki sujud tilawah. Bukan sujud tilawah itu. Ya, bahkan menurut anre gurutta atau suami dalam buku fikih itu makkeda ko engka tau naggangkaullengi sujud tilawah subuh Jumat, gangkanna taniana surah Sajadah nala siba surah Al-Insan, majeppu batali sempajang subuhna. Apa engka tu 14 surah Sajadah okko lalenna Akorangnge. 14 surah-surah Sajadah dalam Al-Quran. Tapi yang disunnahkan di subuh Jumat, ceddimi. Itu surah Sajadah. Nah, rakaat kedua, nah, surah Al-Insan. Nah, jadi misalnya kebetulan, misalnya ruwennie, nah, de napura idarasa, ya, de napura ilamoki, ya, surah lain bisa aja kita ambil. Ya, ero, nah, ponco-ponco misalnya, ya, itu tidak apa-apa. Ya, de namarigaga. Nah, atau misalnya kebetulan ni de gaga Pu Imang, ya. Dengan to misalnya engka. Aja na, surah biasa saja. Ya, surah biasa. Nah, apa iko meli pasangka makkeda musti surah Sajadah wamba ye. Nah, dena semata-mata makkeda kega dilettu. Jadi menyesuaikan saja. Ya, menyesuaikan saja. Nah, aja tapasai, ya, misalnya ko kebetulan de gaga siap misalnya, ya, yang biasa-biasa saja, ya. Tetap essa itu sempajatta, ya, tetap essa, karena itu hanya sunnah hukumnya, ya. Tapi kalau mampu, lebih bagus, ya. Saya kira juga di masjid kita ini, ya, mega itu mapala ayat, ya, surah Sajadah dan surah Al-Insan, bukan hanya imam, tapi banyak jamaah yang menghafal, ya, mega menghafal ayat, ya, surah Sajadah dan surah Al-Insan. Sininna to malebbi hadir, bahkan surah Sajadah ini kalau dibaca di luar sholat, saliwenna sempajangnge, tetap itu sunnah ke sujud tilawah. Jadi ko idapi iyaro ibaca, langsung ki mattakabbere, weddikki tudang, weddikki tettong. Ya, weddikki tettong, wedding tokki ritu tudang. Ya, ko misalnya sementara ki tudang-tudang ki mangaji, idapi iyaro ibaca, silakan duduk, kemudian takbir, langsung sujud, kemudian bangkit, kemudian salam kanan, salam ke kiri, selesai. Nah, tapi de matu mattahiyat. De tu mattahiyat. Bangkit dari sujud, kemudian salam ke kanan, salam ke kiri. Selesai. Tapi, nah, terus ya. Nah, jadi, makkoro tu saliwenna sempajangnge. Nah, kan biasa tu ko mangaji ki. Kamu tu tanranna koro samping, wirinna ro Korangnge, nadapi ro uki nakkeda sajadah. Nah, berarti ayat sajadah tu engka biasa tandala koro, gambara coppo masiji model-model kubah. Itu salah satu tanra makkeda, oh, iye ayat e termasuk ayat-ayat sajadah. Ya, ayat-ayat sajadah. Kemudian ini juga saya perlu ingatkan, jiji e wita okko masijitta selama pura corona, siladde wita rappo jiji e. Ya, mungkin tabe seluruh jamaah, kodingi perhatikan pi mayaro jijitta, pasirapokan iyaro jijitta. Ya, kodingi sigessa iyaro salangkae, nah, iyaro yangga itu jijitta makanja ni. Ya, apa wita perhatikan majarang ladde ya. Majarang iyaro jiji e, makkokkoe. Nah, terutama di urane, apalagi ko sujada leppakona. Nah, saba iyaro sujada sitemenna tania ukuratta idi Indonesia. Ye, biccu idi lanro aleta, nah, sujada leppa. Nah, jadi ye, majarang ya. Jadi harusnya nanti itu de namaragai pasitoppo iyaro, pasitoppo iyaro sujada. Iya koding ileppi, ileppi iyaro sujada. Ye, supaya dena majarang iyaro sabta. Ye, itu mungkin perlu kita perhatikan kembali. Ye, aja ni tengngera iyaro corona. Dena da corona makkukku. Ye, pajani corona. Jadi, parewani pimeng, ya, iyaro jijitta sabta taro rapo. Ye, tarapo iyaro sabta. Ye, Bapak Ibu saya muliakan. Saya kira itu yang kami ingatkan pada kesempatan kali ini. Mudah-mudahan bermanfaat untuk kita semua. Mohon maaf atas segala kekurangan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.